alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar social mediar WhatsApp group-or izzot ehtaramor murubbi hozorot ókkol, acá gorí bála asó. Yián tó dui din ódde macállah koumor demakor mazé ki guzorer, ki báfer honi fari. Alhamdulillah, Allah cúkuriya, meherbani ocimana. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Añára Allar bicí rahámotor mazé de, bicí Allar imtihánor mazé así. Allar rahámot asé, añára lai bicí rahámot goródde asé, lekin Allah subhanahu wa taala añárar kissú imtihán goródde asé. Tóile diyan point. Rahámot goródde hon cisore hoilé, sobse foila Allah subhanahu wa taala añárare rahámot goródde cis yián, añára hár ekkán ham goríbolla buli óre bicí mojal fai, bicí ham rasta fai, ham yiánor uore añára tiki tái no fari, añára ar motto yiánottún lori zaigói, loriyóre ham goríyóre attack goríya buli zaigói, yiánottún, yián ekkán añárar imtihán fori zaigói. Toi yián kiyé bordac gorí fare, kiyé bordac gorí no fare, zoriya ki añára ferecanir mazé fura nosol nosol borbadit fori zaigói. Tóile cis diyan, diyanor uore añára kissú toufik hotá hoiyum. Yián tó dui din ódde social mediar mazé kissú UCR zibá uggwá Bangladecor mazé organization boinné, macállah. Maulana Saidullah, Mastor Saidullah hoilé hoó, Maulana Saidullah hoilé hoó, macállah, Allah subhanahu wa taala, Allah ibare din yián title diyé. Tóile ibar matáte Bangladecor hókumote sorkare ibare ekkán zimmadari diyé, zimmadari diyé de bana, bana hókumote nize húde diyé de no. Añára Rohingyar koumor mocuwara loi hár hon manúic óiye e koum ibare loiyóre nizor zobinor koum ki saá de cis yiánor hók adai gorí faribó, manúic honnúa laiyek, hár laikká cis yián ham. Hén hoiyóre manúic ibare gosá diyé de. Lekin manúic ibar bútore ze ekkán power Bangladecor hókumote diyé, cis yián híbaye ehóno power yián estemal no goré. Kiyólla power estemal goré dekíle ze hodún manúic cúne, ze insán hodúne híbare burara estemal gorér, dómki der, cis yián híbattú gorá no foribó, híbattún huwai no foribó. Lekin endilla hodún hórkot bicí ferecani ór. Fua-furor hamor uore disturb ór, tuáñra ekkán zimmadari diyó, mo zimmadari gán adai gorí no faro. Mor uore endilla hálot en hoiyóre ze telifónottún ottún aiyér, hé telifónor lombor gún bana dilé bo, to manúic hín otometik duniyaittú háli zaibó de, udda endilla torika asé. Te cis yián, alhamdulillah, manúic ibá endilla muhábbot, koumolla rahámot wala, Allaye híbar uore endilla koumor dorod diyé, muhábbot diyé, manúic ibáye híddu goróyar bútore no, lekin híbaye nizor zefor fucá di maincóttu magi fari, loi fari, koumore keéngoríyore, aiyédde nosol ibáre keéngorí zobinor girós banaibó, nizor azadi keéngorí faibó, cis yiánor fikiror mazé, zikiror mazé asé. Tóile aijja manúic héndilla hodún insánore, itará sair fañs zon hodún manúic asé híinore, añára bála te bura, itarar maa boinore loi de gail didde, cis yián bicí gollot. Yar agottún zaiyóre, yar age abbar Mistar Sezauddin ba Korimuddin zibá asé, híba Bangladecót zaiyóre ham inor uore kissú ham goijjé, Bangladecór hókumolla hotá hoiyé, en goijjé cis, híbar hoddin goilla, ki gorí faijjó? Ek ek hodún manúic inor icára loiyóre zodi hókumotor hañsé hotá hoódde ói tákile, tuáñra goróyar uore ki hálot óibo? Bekkúne tó buzó. Alhamdulillah, Allah bekkúnore demak diyé. Yar baade tin añára tó hoi de ki añára musolman, musolmanor torikar bútore uggwá insánore gollot hotá hon, galali burara hon, torika hínor bútore añára así né? Musolmanor torikat asé né? Nái. Tará musolman zodi gorí dite no de, ódikile gorí kiyólla? Agor zodi añára musolman dawa gorí, añárattú tó mora foribó. Añárattú duniyaittú yián zagói, añára ageyó no accílam, baadeyó no tákiyum. Ehón duniyai yián óile ekkán añárattú musáfor. Sóforot mazé uggwá, musáferot mazé musáfer uggwá manúicor íbar háyat yián añárattú ehón Allaye añáráre Allar razi goríbolla. Fañs ottó nomásor mazé añára Allar gulami, Allar gulami goijjúm, Allattún magiyúm, Allar din mutabek soliyúm. Hén hoóiyoré añára Allar loi wada gorír, Sura Fatihar mazé asé baiyan, bara sóiyi alem buzó de taráttu tuáñra malumat só, tará tuáñrare buzái dibou. Mui honó alem no óito fare, mui buzíle mui hoibólla no sómoro. Te etebare, te onorattún cis yiánore buzí fara foittó de ki, aijja añára Allar hókum nobir torika loi no soliyóre, gair koumor torika loiyóre, gair koumor hotá fúniyóre, añára nizor koumor de, nizor koumor hodún zimmadari adai gorédde manúic inore besa kina óiye buli hoiyóre galali gorí, lekin besa kina nize óiye de yián kiyólla tuñí nizore nize tuñí buzí no faror. Besa kina tuñí nize óiye de kiyólla tuñí buzí faittá buliyóre, tuáñttún buzí no faror, en hoilé tuñí areggúa buzí de maincóre sual goró. Ó tuñí manúic lo no fodde buli, tuñí Rohingyar házaro guruf asé, gurufor mazé sual gorí aiyó. Ó bái, endilla ekkán de hotá fúnir, noóile muttú de endilla lager, en hoiyóre tuñí sual gorí aiyó. Tuáñr sual yián zuab dibálla zane de manúic házaro asé, tuáñre zuab dibo. Te acá gorí de, incállahu taala buzí faribá. Allaye onora bekkúnore buzíbálla toufik douk. Te naras no óibo báiyain, hotá hoóde cisín zanibálla ere zaniyóre buzíbálla kucíc goijjó, ar zonore etek goríyóre hodún koumolla buliyóre bicí dorot loiyóre ham gorédde koum inore borbad goríbálla buliyóre no saiyó. Héndilla borbad goríyóre aijja añárar hálot hondilla ói giyé goi. Hodún baár decót zaiyóre setel ói giyé goi. Ítara duniyar muhábbotot foriyóre, ahérotor fori felaiyóre, nizor zobin forai felaiyóre, nizor maa boinore zulum gorédde. Ítarar fisé no foijjó. Ítara baár decót zaiyóre, baár decót setel ói táke, nizor zobinolla dorot loiyóre, matedde zobinor kemfottú no zargói de manúic inor tákiyo. Kemfor mazé endilla manúic hodún asé ehóno. Hotá hoódde íte dhoilla, tar niyot ar dhoilla. Ítar demak di raikkí de oinno zagar mazé, oinno setel óibolla buliyóre baár hule manúic zin asé, ín loi tar taalluk asé te. Lekin óre yó zaga uánoto asé te, éçe. Lekin bútore information bekkún diyóre íte ala ar hodún guragara hodún, hodún cóñço cáñço manúicor fuain manúic loiyóre ham iín gorát, zeén niki ham iín no de, hóraf duniyaittún, endilla hodún goijjé de tará duniyaittún insán fúrai félai de asé. Moidanor maincóre kiyólla tará ARSA-re support no gorér? Ekkána gorí demak mumikká báfi sai, duniyabi cókolor mazé, duniyabi cókolor mazé báfite hoilé mottor torika yián ki hom hoilé, añárar zibá tonzim asé, ibá Islami tonzim, musolmanor tonzim. Musolmanor tonzim hoóde ibáre duniyai honódin uggúa powerful ók, bála ók, cis yián duniyair law kanun motafek honóki mani no lo. Kiyólla? Musolman hoóde ibá moroyalla bicí age, zanore no dhorai, ítara cóhid ói zagói, morile cóhid, basile gazi. Tóile cis yiánor duniyair mazé zedún Yahud Nasara ókkol asé, Bohudi ókkol asé, powerful dec ókkol asé, bekkúne dhora. Te héndilla e Bormar hókumot óite, Mog óite, India óite, e añárar tonzimore e uggúa Islami dec banaibó buli hoiyóre aijja ítara, tará TV channel-or mazé, YouTube-or mazé, hár zagar mazé endilla hotá hoiyé buli hoiyóre aijja ki gorér, hóraf listir mazé tulibálla kucíc gorér. Tóile íba honó register no. Arakan Army, Mog terrorist group ibáu no. Duniyair mazé honikka aijjó mani no loi no fare ki, héddur takkat zai no fare de tolla. Tóile igun dila hodún manúicore tuáñra, hodún duniyai sinedde manúice ubára añí ibár manúic ibár matá tán gorí dibálla gorí den hoiyóre duniyair muntu keéngorí tará zahir gorí faribó. Lekin Alhamdulillah, tuñí, tuáñr kolbor mazé asé de tuáñr muhábbot yián, lekin hodún ham gorá foré de duniyair mazé kolbot rakíyore, ar hodún ham gorá foré de zahiri torika loiyore tuáñr hók olla de, tuáñr right olla, tuáñr zulumottú tuñí basibálla buliyore. Tóile hon torika loi gele cis yián faida kamiyab tuñí borabor foóñsiba, ode ode tuáñttún cis ín ítara usul motafek zar. Cis yián toiyar goijjé, rut íbar uore uiththé tará yá. Muúmikká zaibó. Te muúmikká zadde októr mazé tuñí zodi giyóre keñsa keñsar mazé fúro hoil maijjé fán goríyore, fakibar agottú tuñí hái felibálla tuáñdi goródde gele tuñí hái faribá né no faribá? Tuáñttú entezar gorá foribó, sobor gorá foribó. Allah subhanahu wa taala hoiyé hár cis soboror mazé faida asé de. Tuñí sobor gorí no faró hoilé tuáñr kamiyabi nái. Duwa din mazé honókka de ham no, tuáñttú gollot óibo. Báfiyóre, mocwara sáte 10 zon loiyóre, insanttún mojlis kaim goríyóre, báfiyóre, bekkún loiyóre, duniyair lo loiyóre, duniyai ki hoó de fúni fúni asté asté tuáñr cis tuáñttú hásil gora foribó. Aijja 70 bosóror mamala cis yíanoré dhác gorí tuñí zaiyóre ene ham gorí féla buli hoó de tuñí yían tuáñr dhamaikor lo né? Noloó de dekíle tuñí sual gorí aiyó, tuñí buzí falla. So, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzí falla toufik douk. Toi mazerat, bout hotá hoilam, bec hom óile bái maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái Haji Shobbir Ahmed.